Rúnar, dóldi svona nýtta nálinni. Við erum staldið hérna á þessu leik. Þú ert í öðrum hlutverki núna en svona þegar ég hef verið að taka við þig við þig viðtöl, þá sem þjálfari. Nú ertu að vinna bara fyrir sem þetta, að lýsa þessum leik og allt þetta. Þú sem þjálfari, nú er grinda að búa að vera með allt í skrúfur. Þeir komu aðeins tilbaka núna í loki. Munir að koma upp í einhver, hvað, 20 stig? 22 stig, já. Já, 14 stig núna. Hvað gerir þjálfari í spórum Jóhanns til þess að reyna að snúa þessu sér við? Sko, ég... Þeir eru búin að vera ægir að dapris og bara hörmulegir eða í þessu leiknuta. Þeir eru hefnir að Keflavík hitti einstaklega illa fyrir auðvitað tryggjastælinna núna í þriðja leiknuta. Og í staðan fyrir að, þú veist, til að grinda eitthvað búið að skora 8 stig á fyrstu einhverjum 8 mínútunum í þriðja leiknuta, þá var Keflavík reyndi bara búin að skora 14. Þannig að það voru hefnir að Keflavík var ekki búið að koma sér upp í 30 stjarn. En menna, voru þeir að fá bara opinn skot? Keflavík var að fá mikið opinn skot í Grindavík líka og bara boltinn vildi ekki niður hjá hvoru liðin. En það 14 stiga munur núna, 10 mínútur eftir, þannig að núna, veit, ef ég væri Jóarnir og sérstaklega þess að hvernig leikurinn hefur spilað, þá viltu einfalda sóknarleikinn. Þú ert með frábæra körfbaltaleikmenn, settu frelsi í þeirra hendur, bara kannski eitt bolt að skrín, jafnvel ekki neitt. Og svolítið bara svona herra, við erum ekkert að setja upp því svolítið keyrum á þetta. Og það er stundum virkar, stundum er eitthvað virkað ekki. Og þetta er kannski áhætti sem þú ert að taka. Þeir gætu samt sleppt í fyrstu 2-3 mínútur út af því að þeir eru með leikinn svona 14 stig að geta eitthvað óstíðandi gert, sko. Meni 14 eða yfir 20, það er munur á því, eða ekki? Það er munur á því, þannig að ég myndi halda að þeir myndi kannski aðeins svona sjá hvernig að þeir ná fyrsta stoppinu, ein karfa, 12 stig munur, 11 stig munur og en, þú veist, ef að keflaði þeir aftur upp í 17-18 að þá þurfa þeir bara, þú veist, Hvernig er hægt að snúa leikveit, segjum að munurinn væri bara 20 stig og það er helviti mikill munur, hvernig, þú veist, geturðu breytt vörðin eða hvernig breytur til það? Þú gæti farið í svæðisveit sem ég held að sé þetta ekki frábært móti Keflavík. Já, sérstaklega eru heitir. Já, en bara, þú veist, reyni einhvern veginn bara að læsa inn, þú veist, á varnarvelli og taka kannski ykkur áhættur. En aðalega snýttir um að koma stigum á töflunum. Þú þarft að skora 20 stigum meira en hitlið. Og þú gerir það með að keyra hraðan og vera svolítið virtur að taka áhættur. Og stundum við gæði ekki, það gæti það með 30. En fyrir mér skiptir engu máli hvernig að tapa með 20 og 30. Það er þetta byrjað, horfum á þetta, takk.